Ahum Subo World Bamboo Workshop ngasi Chief Minister and Birena City Convention da hogdokre. Sakhang daba singna mapa macha longmaina kaplam badagi soktuna hospital da laikan nakre. Amadi More da laiba Jonel Public Health Laboratory sanga kiba tha ani rom pharabasu ngasi fawu mathok tawduna leiri. Hajik mapung mai papaw sandok na pizari. Tha sigi tang nipan fawba sathagadaba Ahum Suba World Bamboo Workshop ngasi Chief Minister and Birena Palace Compound laiba City Convention da hogdokre. World Bamboo Organization ga Manipur lenga ka kusamnaduna pangthokpa workshop hogdokgi tharomda Industries Minister T.H. Bishwajit, Forest Minister T.H. Shyam Kumar, Organizing Committee gi Chairman MLA S. Ranjan, Chief Secretary J. Suresh Babu amadi World Bamboo Organization gi Executive Director Susan Lucas yauna mari leinaba miyoi singna saruyaki. Minister T.S. Shyam Kumar na Manipur asi square kilometer lising tara henba famda wa haubana forest ki pothok ki sada nifonithoi ki changda wa pothok ngamli haiki. Chief Minister and Birena state asida wa gi lejariba resourcing asi khangbaga loinana World Bamboo Organization gi global movement asigi makhada pangthok liba workshop asina Manipur khakta natana awang nopok lamdam gi state sing yauna India gi oinasu anobo mayon ama piba ngamlagani haiki. The all foreign dignitaries who are taking part here to visit and to have an aerial survey of the potential the bamboo brought in the forest area of Manipur. We share the vision of the World Bamboo Organization and sincerely seek the assistance and cooperation of their institution and sister network. In the matter of plantation, cultivation, processing of bamboo, marketing of bamboo products, and technology, upgradations, and skill development. Actually, bamboo from the ancient we used to for food purpose. Now time has come to explore it, not to only domestic consumption, so that we can export to the outside, and as well as many technologies has come. If you provide here added value added, then it can get to the international market. Sakhang daba singna mapa macha nomaina kaplam badagi soktuna hospital la laikan nakre. Thogdok asi ngarang nomidang pung 12 rom tabu matamda Lamlai Police Station gi manung chanba chingkhai mayai lekai da thokibani. Soklaba miyoi adudi wahengbam pamhaiba metei chai yangkhai manga amadi mahaki machanupi W Malamingan Bichanu chai kuntare rom sure. Makhoi ani Ras Mede City da laikan nakre. Police tagi phangba pawgi matung ina sakhang daba makhoi ahumna pamhaibagi yumgi thong thugairaba matungda imungda changlaklaga makhoi ani nomaina kadom khibani hari. Soklaba pamhaibagi machanupi anina thogdok adubu nuaitaba phungtokpaga loinana kanana karigi damakta thogdok adu chatharmanu haina phungdorakli. Nga dum kapamaga chengreba moide. Aina ku law lawraga mayam kaino tawraga babaje sida pokhalakani ba. Da hana noi babaga kana nuaina gidaba laite du babaga nuaina laite. Paisa habdu ai talaga singe pige du Babaga, where did that can go? Kuningon Bagato, no Pulapase. Babaga naman Buwali. No, I tell you, I'm no more not over the Karima and Dagino. No, Magi Sura Gasar. My young Kang Baba, no Magi. Lying with Sarah, going around Pasham, they out the Sian Haradigo, upon the lap was that. Come out and down the pink song, a lap in a pea, a time of Boyalti. Those who say out of the past was at the listening purpose in a way as on the talk of the Ras Police State, the Sanchelaga, Sarah, Baba, they can be all, why isolated about the Ecalo, none of it, the Ecalo, Sicatan, everyone has it. Why do you tell you people that can go up by a idea? Sarkagan Bagay, the Kikitang, Babagi, not a now be mating, Krapang Bionai, Ras Mede City gi Deputy General Manager KS Has Dinesna Soktuna laikan ariba mapamasa anigi hauzik lairiba fibum gi matangda phungdorakli. Mapada khoi nomoina panbagi entry wound ani phange amana thabak tani ani mana abdomen dani aduga mu nomoi maru thokhibagi exit wound ama phange thabak ki duma
अदु माजी ऑपरेशन तौरे अखोइन ऑपरेशन तौ मतमदा बुलेट अमा मागी मनुंगदगी फंगे बुलेट अमादि पेनिट्रेट तौर थोखरे मपानदा चेस की प्रोसीजर अमा तौरे चेस की प्रोसीजर जे अखोइना ट्यूब थोरेकोटोमी कौई ट्यूब हापगा थम्बनी अदु खरे लेरगा मु चेस सिमा ऑपरेशन तौरगा मु सेम दरकार लै एब्डोमेन गी ओइनादि अखोइगी स्मॉल बावेल मल्टीपल परफोरेशन लोइन हुतलमे अदु कोलोन जु हुलमे अदुदि सेम खरे अखोइ हुजि अदु पेशेंट जु हुजि आईसीयू दा कन्ना अखोइ सेनादना रिकवरी तौना बायना कन्ना होनादना लैदि अदुगा मचानुपी सिना नोंगै मरु अमा पाले अदुगा हुतलगा सखरे दुसु पेनिट्रेट वुन ओरे मंगोंदैदि नोंगै मरु फंगद्रे मासु ngarang ahinda dum operation tore mapam chamo pulap adu ujik machanupi si akhoi post operative recovery room da kanna recover tongnaba honari mapana intensive care unit ta kanna khoi mabu kanna na baina khoi doctor ma'am doctor team na kanna dum ahin nungdin khangdagi ujik senadana lari phibam je stable oiba haibi yadi machanupi di slightly stable oire adu sapchane hata stable oire haibidi adi bullet injury is post operative infection kari kari yam complication laigani adu mapa gi su chest ki jedum complication oigani akhona lungs si compromise tawgibe ya haibigi koi pakhat pakhra lai English ngani gata nipan gi December ki tang tara ni thoida Health Minister L Jayantikumar na sanga kiba More da leiba Jonel Public Health Laboratory ngasi fawu mathok tokduna leiri Myanmar lomdagi pusilakpa chana thaknaba polam kaya asi haksang songningai oibra oidabra haibadu test taunanabagi damak hangdokhiba laboratory asi chatkiba January tha asi manungda matik chaba khuchukulai sing thamduna mathok tohongani haikhrabasu hojik fawba so londuna leiri laboratory asida khusu khulai leitabata natana mari leinaba staff amata laktri hairi masina maram oiduna Myanmar lomdagi pusilakliba chana thaknaba polam sing asina haksang sohon bra sohon dabra haibadu hojik fawbagi oina khangdokpa ngamdana leiri Mapalewa ki investor singna Manipur da laktuna invest tawbiranaba Chief Minister N Biren haikre wafam asi ngarang Guwahati da pangthokpa ani suba Asian Youth Summit ta phongdokhibani Chief Minister makatan haikibada Mapalewa ki investor singna lamdam asida invest tawbada kari su mangningai leite amasung masina lamdam asigi thabak phangdriba tongan bahiram singda hai singlaba naha singdasu chawna kanaba piragani investor singa Manipur lenga ka punach kusamnaduna thabak paikhat minaduna amana amabu mating pangnaduna lamdam asida leiriba geopolitical amasung economic landscape ta awonba ahongba purapa ngamgani India Myanmar Thailand trilateral highway semba amasung Kaladan multi-modal transport project paikhat pasina lamdam asida awonba ahongba ama purapa ngamgani Manipur da law and order fagatpaga loinana chakot thorangi maikeda khumang chaksilakli helicopter service operational oibaga loinana air ambulance service atubu matamda lairagani masina Manipur amadi north east region ga Asia country singa direct link lehenaba thabak paikhatpa mathok tari India gi look is policy asi act is policy oina maming on kibasina Asian region ga hen afaba mari purapa ngamnabani state government gi maikaidagi act is policy asi hen khumang chokshin bamong da thabak paikhatnaba honabada mateng pangnaba amasung advice tongnaba state level sub committee semle haiki citizenship amendment bill gi matang da ngasi mafam kaya da pak sana wakat mifam sathakre Naharup Thongkhong Bazar da People's Alliance Manipur gi miyeng makhada lamdam adongi maira paibi singna wakat mifam sathaki wakat mifam aduga mari lenana Lok Sabha da pass tokhiba citizenship amendment bill bu yaningba phongdoktuna kholaw kaya lauki Khongman Manjil su Thongju Block Congress Committee sinduna miyamna wakat mifam sathakre wakat mifam aduga mari lenana Thongju Kendra da Congress ki mirep oikhiba Thoksom Ajitna Manipur da bill asigi mayokta miyamna changsilakpa khongjung khudimakta Thongju Kendra Congress Committee na su saruk yagani haiki Citizen Amendment Bill 2016 gi masi pass tawdanabagi da makta akoi Thongju Kendra da leiba Congress ki karmi khudimakna masi akoi pamjade masi tawbiganu hana akoi ngasi dharna ji tawjabani karigumba tawba tahragasu Manipur da leiriba asugumba organization khudimaka pullaga akoi eksigi tarok pathabak khudimakta akoi Thongju Block Congress Committee na saruk yajagani
Brahmapur Nahabam Dasu Women Welfare Association Brahmapur Sinduna Bamo Lekai Thongkhongda Wakat Mifum Sathakre Lok Sabha da bill pass Tokibabu Yaningda Fongdoktuna Konung Lampakta Leba Machalema School gi Mahiru Singh Amadi Oza Singna School Asigi Geta Yaningda Wakat Mifum Sathakre Wakat Mifum Aduga Mari Lenana Citizenship Amendment Bill akan mamong da Yaningde Bill asi Lamdam Asigi Yelomi Singda Chaiting Pigadaba Bill ni Aikoi tangdu leitaba pami haibna singba playcard sing sizinaki Chakot thorang Kanglup amadi Maira Paibi Sega Road Thoda Babok lekaina su sinduna Thoda Babok ta wakat mifum satakre Lok Sabha da pass tawkiba bill yaningde Rajya Sabha da Citizenship Amendment Bill pass tawba yaroi haibna singba playcard sing sizinaki wakat mifum aduga mari lenana Maira Paibi gi advisor S Santi Laimana Missing Yamjadaba Awang Nongpok Bharat ki state singi Yelomui Singh Muthatnaba Bharat Lengakna Honarakliba Thongasi Yabangamloi Prime Minister Narendra Modi na Bharat Imagi Masa Singh Kannaba Bill asi pass Tawnaba Honabani Haiba Wafam Condemn Tawi Lup Humfutrani Thoina Changsilakliba Khongjang Kudimakta Thoda Baboki Maira Paibi Singna Mafung Phana Sort Kani Haiki ngara makada koi khabar kagas kya thengnei modi na hagi ba akoi ma bhar ki masang hai ma le bhampi ne ye adudi ma khoi mai magi ma pham hamda matik sang sa le hengo kari ki dama kono awang bolam dam ki pikha ba phuru masa masa singi da yel ho mi muthana na bagi dama ta sentana singba khongthang loksin ma se akoi modi gi mong de yaning de ngasi lup khumjagari thoina punsil la kan da men pe ngator pa thabang kunti makta akoi thada habo le kai mara pabi mayam kalapna akoi angang bi is na haksang da seli ba phau da akoi Pakhang Cultural Club Mayai Koibina Susinduna Club Asigi Lampakta Citizenship Amendment Bill Bu Yaning Daba Fongdoktuna Wakan Mifum Sathakre Club Asigi Akoibada Laiba Maira Paibi Singna Saruk Yaduna Sathakiba Wakan Mifum Aduga Mari Lenana Lamdam Asida Miyam gi Mihut Oina Lairiba MLA Humfumag Delhi da Chachuna Rajya Sabha da Bill Makhatana Pass Togdanaba Taksin Biyu Haiba Playcard Sing Sizinaki Loinana Bill gi Mayokta Yaning Daba Kholaw kya su lauki Amaromda Oripok Khoisnam Lekai Youth Development Association Amadi Khoisnam Lekai Women Welfare Association asu Citizenship Amendment Bill pass Tokibabu Yaning Daba Fongdoktuna Wakat Mifum Sathakre Citizenship Amendment Bill Inglising ani gatra truki mayokta People's Alliance Manipur PAM na sangsilakpa mass protest ki manung chan na ngarang numidang Manipur ki tonga mafam singda Maira gi khongchat chatuna Yaning Daba Fongdokre ngarang numidang Maira gi khongchung pangkhokriba mafam sing adudi Imphal East District ki oina Lamlai Assembly Constituency ki manung chan na leiba Nongpok Kaksing Nongdam Oksu Ningthemsa Khul Nongpok Hairokta Lamdam Adong ki biyamna CAB chanaba yaroi Yelhomi Muthanaba Honaba yaroi haiba kholaw kya lauki Thobal District ki oina Nongpok Sekmai Sikhong Hizam Khunou Sikhong Muslim Ukhongsang amadi Lila Kampong dasu Maira gi khongchat chatki Imphal West District ki oina Senjam Chirang Kwakaithal amadi Singjamaina chingba pham sing dasu Maira khongchat chatuna Yaning Daba kholaw kya lauki Amaromda Kaisampatasu ngarang numidang lamdam adong gi miyamna bill asigi mayokta Maira gi khongchat chatkre bill asi withdraw tawgodabani Rajya Sabha da bill puthokpa yaro haibana singba kholaw kya lauki police na miyam adu pamdaba thodok thoktanaba akanba cheksin thawang lohotki Amaromda Segarot Takelambam Lekai Hawk Sambi Maira Paibi Apun Balupna Ngarang Numidang Citizenship Amendment Bill gi mayokta Wakat Mifum Sathakre Amaromda Bill asigi mayokta Thobal District ki manung chanba Nongpok Sengmai amadi Sangai Yumpham dasu Maira gi khongchat chatkre Nongpok Sengmai amadi masigi akoibada lairiba Khul Singh Sikhong Hizam Khunou Sikhong Muslim Ukhongsang amasung Lila Kampong gi akoibada Maira gi khongchat chatki Muslim Student Organization Sangai Yumpham Islamic Development Organization Popular Front of India Sangai Yumpham Area amadi Social Development Organization sinduna Sangai Yumpham Pali Bazar dasu Maira gi khongchat chatki Rajya Sabha da bill puthokpa yaroi khudakta bill withdraw tawgodabni haiba kholaw kya lauki
Manipur Fire Service की landline number 101 असी याखिद्रे मियामना Fire Service की मथौ तारकपा मतमदा mobile number 8415925200 दा पाव पिबिरौ हाइगी हजिक पाव की मरम थन्ना अतेन ब्रेम तनुजरी Just like Arjun, we love to let Vedika stay Vedika, Rian stay Rian, and Jia stay Jia. Because at Little Millennium, we make great efforts to preserve the uniqueness in every child so they can blossom just the way they are. And that is the first big step. Manipur की अहानबा 24/7 लमजिंगबा कैपना मियाम की सेवादा लेजरी मणिपुर की डिस्ट्रिक्ट सिंह अमदी मपाल लमसिंगदा चननबगी बुक तौबियु लुहोंबगी अखनबा डिस्काउंट सु पिजरी कांटेक्ट तौबिरउ 1800-102-7959 अमदी 8794613154 Notice the अहानबा International Housing Bank wholly owned by RBI की लाइसेंस पंग्रबा Ministry of Finance Department की Financial Services Government of India ना सरफासी Act 2002 की मखादा Financial Institute अमो इन सकंग्रबा प्रधानमंत्री आवास योजना हाउसिंग for all mission की मखादा subsidized loan पीबदा मांगजिल थारिबा पांचोबी हाउसिंग फाइनेंस कंपनी लिमिटेड अमदी मसिगी सब्सिडरी कंपनी सिंगी सिस्टर यावना पुन ब्रांच तरा होम दोयांग दुकजरे मियाम फाइनेंशियल फैसिलिटीज सिंग लोबी नबनिंग सिंगजरे पांचोबी हाउसिंग फाइनेंस कंपनी लिमिटेड एंड इट्स सब्सिडरी ग्रुप ऑफ कंपनीज वाबीरगनु युमदा अनाबगी सेवा तौबिनबगिदमक वाबीरगनु Medillion Home Health Care Service Manipur na adomgi mateng pangzari 24/7 nursing care at home, medical oxygen home delivery, medical equipment rental service, home sample collection, physiotherapy home visit. Agopa marunggidamak Medillion Home Health Care Service Manipur near Jennings Hospital, making healthcare accessible and affordable. W Square Bold Alcohol Free Perfume, 445 rupees only. Now in 10 fragrant variants. W Square, why wait? Jolip 100% natural syrup amasung capsule yu thakpadagi oirakpa awaba chaitheng hakjangi liver soklakpadagi kuchu sengaktaba haksang soktharakpa tumba chaba yaraktaba khong hamba nungaraktaba singbu phanba ngamba amata ngairaba upaidi Jolip syrup amasung capsule diabetes singidamakta Jolip capsule chabiu Furniture industry da chahi tara manga hen experience leiraba mobile furniture ngasi Manipur da chahi mari mapung fana retail stores ani na miyam gi seva pijari miyam service vertical sing asi khudong cha lobby ngasi lengchin biroksi mobile furniture cooperative near Ufal with the world-class infrastructure with multi-purpose outdoor home, kid-play area, football ground, swimming pool, tennis court, reception and waiting lobby, classroom, science laboratory, computer lab, library, activity room, cafeteria, where your dreams will get wings. UNESCO School, Metro. Honda car की ममल February की तंग अमर की हेंगले अदुबु संगाई Honda द February की तंग तरफ हाउ द बुकिंग तो बिकी ब कस्टमर सिंग द अरीब ममल द कार सिंग योन जगने कस्टमर सिंग की दमकता लुपा लिसिंग तरह मापन के लुपा लाख मल सिंग कुछ मंगा फाव की डिस्काउंट सु पिजरे Honda कार सिंग असी जापान की मल्टीनेशनल कंपनी न साबनी अनोवर टेक्नोलॉजी अमरी सेफ्टी फीचर के यावरी अथुब मतम द गाड़ी एयरपोर्ट रोड त लेबा संगाई Honda द लाखबियो अमसुंग खुदोंग चाब सिंग सि लौबियो The Blossom School, a home away from home, is a place where the young come to realize their potentials and grow into well-rounded individuals capable of materializing their dreams and talents. We focus not only on academics but a wide range of co-curricular activities. All of these when it matters most, the early childhood years. This is why we believe that well begun is well done. Come be a part of the Blossom School. Break itong maya mutana nung sari hasik makata pausing pizari. Railway project ki tunnel hutpagi thorakliba phataba mahi manai amadi laikhom lainang kaya na maram oiduna non-aedas cheliba izai turel amadi atopa ising khongsingda morhalakliba asi Manipur lengak amadi mari leinaba authority singna atopa matamda izai turel amadi atai atopa ising khongsingda pollution thokaliba si thingadabani haiba demand tawduna Rongmai Naga Youth Organization Manipur na ngasi ayuktagi Imphal Jiri lambida chathariba pung 9 gi banna
mahausa gi punsi amadi railway project ki thabak thorom singda chaun akaiba pikre gari kaya lambi da panduna leire amaromda national highway Imphal jiri lambi da tupul village tagina 5 ton village fawbagi marakta lambi sembada lokshin khiba lam amadi sohan khiba lanthum singi compensation pidababu yaningdaba phongdoktuna Land and Properties Owners Association na ngasi ayuk pung 3 makai dagi lakliba February ki tang 10 gi numidang pung 3 makai fawba numit 8 ni chupna National Highway da economic blockage chathaba hokre Citizenship Amendment Bill gi mayukta Moirang Kendra Progressive Front amadi mahak masana matam chupada lepli haina Moirang Kendra da mirep oikiba Thongam Santina Pradhan Mantri Ujala Yojana scheme gi makhada gas connection pibagi thorom da haikre Moirang lamkhai da leiba Santi Mandopta Moirang Kendra Progressive Front amadi RN and Bharat Gas Gramin Bitrek Moirang Sub Center ga khusamnaduna pangthokiba thormadu da Kwakta Municipal Council gi Vice Chairperson Muhammad Naziruddin yauna mioi kiana saruk yakhi Thongam Santi na makhatana Kendra amada awonba purakpada lamdam adugi miyam gi chawr mating lei haiki Humfumari Suba National School Games Wusugi Chahi Taramapan Makhagi Medal Lauklaba Bishnupur District Wusu Association gi Sanaroi Nupamasa Masung Nupimsa Singda Sagoban Terata Leiba Longjam Hawaii Food Production gi Mapu Longjam Devrasna Selgi Mating Yongna Lengyan Figaloina na Sora Protein Powder Bottle Ani Piduna Puning Thot Kre Ngasigi Tharmatu da VDWA gi President Y Ramananda Vice President W Sobas Amadi General Secretary M. Ronald Yauna Sanaroi Singi Mama Mapa Singju Saruyaki L. Devrasna Sanaroi Singbu Punging Thogot Pa Oina Angamba Mating Pangbani Haiki Walaiba Angang Singji National Level da Natana International Level da Amohen Anoba Sanaroi Sing Putupirak Pa Amadi Anoba Sanaroi Sing Gold Medal Sing Lorpa Oisanu ai Sukhi Saitagi Haidai Amadi Angamba Mating Pangjagena Lepsagena Dumaina Kanja Cooperative Movement gi ihogda achoba thodang larambata natana ingsok lising mga chamapan marfutra mga da West Cooperative gi awasu fangkraba Manipur da Territorial Council oiringai matamda ingsok lising mga chamapan humfunithoi da Bishnupur Moirang gi mihut oina miyam gi achoba thodang laramba ningthokhong ward number 3 dagi Rajkumar Irabu na leikidabagi taramatoirak suba ningsing tharom ngarang ningthokhong da leba Progressive Gram Panchayat level multipurpose Cooperative Limited Society gi office campus ta pangthokre Thormadu da Hana Chief Secretary Oiramba O Navakisor Manipur State Cooperative Union gi President L Tom Pisak ICM gi Director Dr N Ranjana Yongna tongan mamioi kiana saruyaki Lions Club of Imphal Global da Lions Club of International District Chohum ga kunithoi di District Governor Lions M Gojendrona official oiba visit ngarang Chimerong Dalaiba City Hospital gi Zenith Auditorium da pangthokre Thormadu da Lions Club of Imphal Global gi President Lions RK Kishore Yongna atai Lions kya saruyaki M Gojendrona Lions ama oina miyam gi service toba amadi awana taraba singi damakta temanggadabani haiki Hasilo silap pada maru papa amukana pizari Ahum Suba World Bamboo Workshop ngasi Chief Minister N. Birena City Convention da hogdokre. Sakhang dabasingna mapa masa nongmai na kaplam badagi sokuna hospital da laikan nakre. Amadi More da laiba Jonel Public Health Laboratory sanga kiba tha ani rong farbasu ngasi fawo mathok togdana lairi. Hojik Fabi oina di ISTV na pizza Manipuri pau matang sidalo shinjari miyang tabir bisung bo mukana kunjari